Pernah gak lu masuk ke tongkrongan, baru juga duduk, tapi semua orang langsung ngerasa kalau lu ada. Bukan karena baju lu paling mahal, atau lu paling ganteng di sana, tapi ada semacam vibe yang bikin orang ngerasa segan sekaligus nyaman. Kebanyakan orang mikir karismatik itu harus pintar ngomong, harus jago ngelucu, atau harus jadi pusat perhatian. Padahal, karisma sejati gak butuh pengakuan. Karisma itu justru lahir dari ketenangan yang berwibawa. Hari ini, di titik balik, gue gak bakal kasih tips receh kayak cara jabat tangan. Gue mau bedah kenapa karisma itu soal mental, bukan soal gaya-gayaan. Ciri pertama orang karismatik, lu nyaman sama keheningan. Perhatiin deh, orang yang insecure biasanya takut kalau suasananya jadi sepi. Mereka bakal buru-buru ngomong apa aja, meskipun gak penting, cuma karena takut dianggap garing. Cara melatihnya, coba pakai jeda 2 detik. Pas lawan bicara, selesai ngomong, jangan langsung lu samber. Diem dulu 2 detik, tetap tatap matanya dengan santai. Biarin omongan dia mengendap dulu, baru lu respon. Jeda ini adalah sinyal power. Bro, ini nunjukin kalau lu itu orang yang mikir, gak reaktif, dan yang paling penting, lu gak takut sama sepi. Ciri kedua, tubuh lu gak pecicilan. Pernah lihat orang yang dikit-dikit goyangin kaki, mainin pulpen, atau megang muka terus pas lagi ngobrol? Secara psikologis, itu sinyal kalau lu lagi gugup atau ngerasa terancam. Orang karismatik itu punya kontrol penuh sama badannya. Mereka tenang. Cara melatihnya, pakai teknik grounding. Pas lu lagi duduk atau berdiri, bayangin badan lu itu berat banget, nempel ke bumi. Rasain kaki lu napak sempurna di lantai, jangan tegang di pundak. Pas badan lu tenang, orang di sekitar lu secara gak sadar bakal ngerasa aman. Itulah magnetnya sebenarnya. Ciri ketiga, ada di suara lu. Bukan soal berat atau cemprengnya suara, tapi soal intonasi. Banyak orang, kalau ngomong, nadanya naik di akhir kalimat. Seolah lagi nanya, bener kan? Atau boleh ya? Ini adalah suara orang yang lagi minta validasi, lagi nyari muka. Orang karismatik pakai low rate inflection. Nada suara lu stabil dan sedikit turun di akhir kalimat. Ini adalah suara otoritas. Cara melatihnya, coba rekam suara lu. Pas lu ngomong, kalimat pertanyaan, pastiin kata terakhir nadanya lebih rendah dari kata pertama. Jangan kayak minta izin buat didengerin. Lu berhak didengerin. Tapi dari semua trik tadi, ada satu titik balik yang paling penting. Lu harus selesai sama diri lu sendiri. Karisma yang dibuat-buat itu bakal kerasa palsu, cringe. Orang yang paling magnetis itu justru mereka yang berani nunjukin kalau mereka gak sempurna. Mereka gak malu buat salah. Mereka bisa ngetawain diri sendiri. Kenapa? Karena mereka gak butuh tepuk tangan dari siapapun. Pas lu berhenti nyoba buat bikin orang lain terkesan, disitulah lu justru bakal kelihatan paling keren. Karisma itu bukan topeng yang lu pakai pas mau keluar rumah. Karisma itu cermin dari kedamaian di dalam diri lu. Jadi, jangan fokus buat mikirin gimana caranya bikin orang lain tertarik. Fokus aja buat menghargai diri lu sendiri. Sampai dunia gak punya pilihan lain selain ikut menghargai lu juga. Gua, titik balik. Dan ini adalah titik balik lu.